робить, вони просто... А торгові, подивися, стоп. Офігеть, блін. С вами разбираться, и в том числе на военном. Why? Да. Да, ну. Ой, тормознули. Смотри, реально кот выходит. Да, ну. Офигеть можно. Что-то как жены.
Самосвал. Шел по левому ряду. Ты че, блядь? Еще один. Смотри. Fixing, trying to rope him right here. Well, sir. We just roped him. We just got him. We just got him. Mel, tie him to the front of my car. 在电视上见的，真开眼了。 يا مرور مكة شوف شوف البزورة شوف البزورة هل هذا يعقل فرحانين وقف خلينا نصور Китай 15-20 тепла, а на западе и цена замедлена на 15 бал.